Depuis des millénaires, l'Afrique est une terre où le sacré et le quotidien s'entremêlent, où chaque élément naturel est habité par des forces invisibles. Mais parmi ces esprits, un nom résonne avec une puissance particulière, traversant les frontières et les époques. Mami Wata, la mère des eaux. Elle est la dame des fleuves sinueux, des lagunes mystérieuses, des mers infinies. On la retrouve des rivages ensoleillés du Bénin, au delta brumeux du Nigeria, des côtes ivoiriennes aux profondeurs du bassin du Congo, et au-delà, dans les Caraïbes et les Amériques. Partout, les cœurs africains ont voyagé, son mythe a suivi, se transformant, s'adaptant, mais jamais ne s'éteignant. Qui est cette divinité aux 1000 visages? Est-elle une sirène mythique, une femme fatale, une déesse bienveillante ou un esprit redoutable? Mami Wata défie toute classification simple. Elle est le reflet de nos peurs les plus profondes et de nos désirs les plus ardents. Un miroir tendu à l'âme humaine. La représentation la plus répandue de Mami Wata est celle d'une sirène, mi-femme, mi-poisson. Ce corps hybride symbolise sa nature liminale, entre deux mondes, le terrestre et l'aquatique, le visible et l'invisible, le matériel et le spirituel. Sa peau est souvent décrite comme plus claire que celle des Africains, parfois ornée d'écailles irisées. Sa chevelure est luxuriante, son regard captivant. Ses attributs de beauté et d'étrangeté sont essentiels à son pouvoir d'attraction. Mais Mami Wata n'est jamais seule. Son compagnon inséparable est un serpent géant, souvent un python noir. Ce serpent n'est pas un animal domestique, c'est une extension de son pouvoir, un réceptacle de sa sagesse et de son énergie. Le serpent, dans de nombreuses cultures africaines, est un symbole ambivalent, de mort et de renaissance, de sagesse et de danger, de guérison et de poison. C'est le gardien de l'équilibre cosmique. Lorsqu'il est enroulé autour de Mami Wata, il signale sa maîtrise de ses forces primordiales. Il lui chuchote les secrets du monde, lui conférant une connaissance supérieure. Les objets qu'elle manie sont eux aussi chargés de sens. Le peigne, pour sa chevelure parfaite, évoque la coquetterie, la séduction, mais aussi le pouvoir de maîtriser son apparence, de se transformer. Quant au miroir, il est son instrument le plus fascinant. Ce n'est pas un miroir ordinaire, il ne reflète pas la réalité, mais le subconscient, les désirs cachés, les aspirations profondes de ceux qui osent s'y aventurer. On dit qu'en le regardant, Mami Wata peut prédire l'avenir, sonder les intentions et même manipuler les destins. Il est le symbole de sa clairvoyance et de son pouvoir sur l'illusion et la vérité. Ses pouvoirs sont immenses. Elle est la source de toute vie aquatique, gardienne de la fertilité des sols et des êtres. Elle peut accorder la fortune, la beauté, la guérison aux malades et la fécondité aux couples stériles. Son royaume, situé dans les profondeurs insoupçonnées, est une cité d'une splendeur inimaginable, faite de pierres précieuses, de perles et d'or, où des jardins sous-marins abritent des créatures lumineuses. Que ses bienfaits sont généreux. Elle déchaîne les tempêtes, provoque des inondations, et son apparence sublime peut se transformer en une vision terrifiante pour ceux qui la trahissent. Elle châtie sans pitié ceux qui manquent à leurs paroles, qui polluent ses eaux sacrées ou qui violent les tabous. Son pouvoir est une force primordiale, une leçon sur la puissance de la nature, qui donne et reprend, selon le respect qu'on lui porte. La légende la plus emblématique de Mami Wata est celle du pacte. Un récit qui se décline en 1000 versions à travers les villages et les villes d'Afrique. Prenons l'histoire d'un humble pêcheur, fatigué de la misère, peinant à nourrir sa famille. Un jour, alors qu'il désespérait, il découvrit dans ses filets non pas du poisson, mais un peigne magnifique, fait d'or et d'ivoire, brillant d'une lumière surnaturelle. Comprenant que cet objet était trop précieux pour être gardé, il attendit sur la rive. Et c'est alors qu'elle apparut, Mami Wata elle-même, majestueuse, sortant des eaux, son serpent enroulé autour d'elle. Impressionnée par son honnêteté, elle l'invita dans son royaume. Là, elle lui offrit la fortune, la gloire, la connaissance, au-delà de ses rêves les plus fous. Mais en échange d'une seule promesse, une loyauté absolue, un jour par semaine passé à l'adorer sur son autel. Et, le plus important, un silence total sur son existence. Le secret devait être gardé à tout prix. Un bracelet de coquillages lumineux apparut à son poignet, scella ce pacte. Le pêcheur revint transformé. Sa cabane fit place à une grande maison.
Ses filets se remplirent d'or et de marchandises rares. Il devint un homme respecté, influent, même envié. Il distribua sa richesse aux siens, mais son cœur était ailleurs, partagé entre son monde et celui de la déesse. Mais la prospérité inexpliquée engendra des questions. Sa femme le pressa, ses voisins le soupçonnèrent. Le chef du village exigea des réponses. Le fardeau du secret devint insupportable. Le bracelet à son poignet, rappel constant du pacte, semblait lui brûler la peau. Un soir, à bout de force, sous la pression de son entourage, il craqua. Il trahit son serment. Les mots s'échappèrent de ses lèvres. Au même instant, le bracelet éclata en 1000 morceaux lumineux. Une fureur céleste s'abattit sur lui. Le ciel s'obscurcit, les eaux se déchaînèrent. Le visage immense et courroucé de Mamiwata apparut dans les nuages. Sa maison, sa fortune, tout disparut, s'effritant comme de la poussière. Le pêcheur fut retrouvé seul, en haillons, brisé, au bord du fleuve, où ne fut jamais revu. La légende dit qu'il fut englouti par les eaux vengeresses, emporté à jamais dans le royaume de la déesse trahie. Le peigne, symbole de son éphémère gloire, fut retrouvé sur le sable, léché par une petite vague, comme un ultime rappel de l'avertissement de Mamiwata. Ces dons sont un pacte sacré, et le rompre, c'est tout perdre. Loin d'être une simple fable, Mamiwata est une figure bien réelle dans l'imaginaire et la spiritualité contemporaine africaine et diasporique. Son culte est vibrant, riche et étonnamment diversifié. Au Bénin, au Togo, au Ghana, des milliers de personnes sont des enfants de Mamiwata. Ce sont des hommes et des femmes de tous horizons, guidés par des prêtresses et prêtres, qui maintiennent son culte. Ils lui offrent des libations, des chants, des danses. Les rituels peuvent être intimes ou publics, mêlant parfois des éléments du christianisme ou de l'islam, témoignant de la syncrétisme religieux africain. On cherche sa bénédiction pour la prospérité, la guérison, l'amour, mais aussi sa protection contre les forces malveillantes. Mamiwata est aussi devenue un puissant symbole culturel. Elle est la muse des artistes, des musiciens, des écrivains. On la retrouve dans le street art des grandes villes comme Lagos ou Abidjan, sur les tableaux des galeries, dans les romans et les films. Elle est une icône de la pop culture africaine, incarnant la puissance féminine, la beauté mystérieuse et l'indépendance. Pour beaucoup, Mamiwata incarne les défis et les opportunités de l'Afrique moderne. Elle représente la quête de richesse et de succès, mais aussi la nécessité de se souvenir de ses racines et de ne pas oublier les valeurs traditionnelles. Son histoire nous met en garde contre la cupidité et l'oubli de nos origines. Enfin, Mamiwata est plus pertinente que jamais comme gardienne de l'environnement. À l'heure où nos fleuves sont pollués, nos océans envahis de plastique, son avertissement prend une dimension prophétique. Manquer de respect à l'eau, c'est manquer de respect à la vie elle-même, et s'exposer à la colère d'une force bien plus ancienne que l'humanité. Alors, la prochaine fois que vous croiserez le regard insondable des eaux, que ce soit un fleuve majestueux, un lac paisible ou l'océan infini, souvenez-vous de Mamiwata. Est-elle une réalité, une métaphore ou le reflet de nos propres désirs profonds? Peut-être tout cela à la fois. Car les légendes, surtout celles de l'Afrique, ne sont jamais de simples histoires. Elles sont des murmures des profondeurs, des leçons intemporelles qui continuent de guider, de fasciner et d'interroger notre rapport au monde. Et dans le silence des eaux, son appel résonnera toujours. Et vous, quelle est votre légende de l'eau? Partagez vos histoires en commentaire, nous adorons vous lire. Si ce voyage dans le mythe vous a plu, abonnez-vous à Griot Numérique et activez la cloche pour ne manquer aucun de nos voyages dans la mémoire vive de l'Afrique. Retrouvez-nous chaque mardi et vendredi pour de nouvelles aventures.